Adelante por megafonía. Rogamos al atleta Borja Menéndez Rivas, infantil, pase por megafonía si quiere participar en la prueba de 1000. Borja Menéndez Rivas.